Hi guys, tuni hin phat masa a ka video sem khat hilchetna kahin bol nom in, hiche video chu ahile, Pathen houkhom a iche phat uleh, patna dingin la saji pou hite, thuseipa kouna dingin la saji pou hite, ahilouleh kikhenna dingin la saji pou te, Pathen vahchoina la chu Pathen vahchoina dingin bou sajiu hite, ti chu ahin, houbung sunga hin ivet le kikhopna, houin kaina ho inei phat ji teng uhile, conduct ho hamin asei ji pen toh chu, mipi akim hih laijin, mipi kimna dingin, mipi ngahnan, la sau hite, ti ahi jin. Mipi ngahna ding maimai a, lhagaova kisem ahilouleh, Pathen mihon, Pathen chaten ahilouleh, lhagao mi tahtah hon, Pathen vahchoina la, la ngei tahtah le la hing tahtah ana sem ji ho hi, kingah kimna ding maimai a, isah ji ho hi, asem hon, adoi uleh, amu uleh, apalnau hinkho toh hung kilhoi thei ji lou ahi. Asa ho jengin jong ilungthim uva hi, ala chun imacha na atoh lou ding tahsan le ginchat aumin ahi je. Chuteng ahile, patna dingin la sau hite, tin conduct hon ahin sei jiuvin. Kipatna ding maimai a, lhagao mihon, la hing tahtah ana sem ji ho, kipatna ding maimai a hi, eihon, ngainep tah a, isah jiu ahin, athu ala in ilungthim jong khoikha lou, asa ho jongin ngaitona jong umlou. Tabanga chu kisa ji atamjo ahi, ahin, ami jouse chu kati deh poi. Nisang chun, ahilou ham thuseipa ikouna diuvin, thuseipa kouna dingin, la sau hite kiti ham. Kikhenna dingin la sau hite kiti ho them. Thuseipa kouna ding maimai a, a Pathen vahchoina ding jong hitalou. A thuseipa kouna ding jo a Pathen vahchoina la, la hing tahtah chu kisa bep. Kikhenna ding maimai a Pathen vahchoina la chu, kikhenna dinga bou kisa maimai bep. Hiche kiseidoh pao cheng chu akilhoi thei ji pon. Hijeh a chu, Pathen vahchoina la chu, Pathen vahchoina dingin bou sau hite kiti chu ahin ahin. Houin ikai phat teng uleh, mi hi agei jep, ama jep kiti hi aum jin. Hitia chu mipi ana che ho chun Pathen chu ana kivahchoi, ana kivahchoi jing ji ahin. Mi akim hih lai uve iti uva ahile, ana um sunsun ho chun thanom tah a Pathen hi ivahchoi uva. Ahung gei jep ho chu, amaho jong chu, ahung lut, ahung lut jeng diu ahin. Hijeh chun mipi ngahna ding maimai hilouva, Pathen chu, ivahchoi diuva lom mong ahi jeh a chu, Pathen vahchoina la a chu, Pathen ivahchoi joh diu ahi jeh. Mi akim tan patna inei diu ahi tah le, iti isei diu ham. Pathen vahchoi nan, Pathen vahchoina la chu khat gasau hitin, chuteng le, kipatna taona, Pathen phattheiboh thumna, Pathen malsomna thumna, vang thumna ham. Amapa chun upa pu ham, deacon ham, koi tabang ikou uvem, hiche chun taona eimanpi uvinte tia isei diu ahi. Chuteng ahile, thuseipa ikou diu ahin. Thuseipa akouna dinga hilouvin. Tuhin Pathen vahchoi nan, Pathen vahchoina la khat thanom tah in, alam thei lamin, akhut beng thei in, khut beng in, tin Pathen vahchoina la chu thanom tah in Pathen vahchoi nan sau hitin, isah jou teng le thuseipan amun le aphat, Pathen phattheibohna changin hin kilo tale phante ti joh chu hung hile akilhoi thei jeh in ahi je. tina a chu kihin sei ahi. Chuteng le kikhen phat ahung lhung tan ahile, i kikhop nau program chalhahna ho chu i chailha tauvin kikhenna di ahung hitan. Tuhin i kikhen diu ahitan, mipin ibonchauvin ding u hitin, Pathen vahchoina la, Pathen vahchoinan thanom tah in la khat sa kit u hitin, i sah jou teng uva ahile, upa pu ham ahilou le, Pakai in eihil u taona ham, Pakai taona ham i sei diu ahile, Pathen chu vahchoina la a, i vahchoi jou teng uva ahile, i kou diu ham, ale mipin Pakai taova jona i nei diu ham, hiche chu, hiche phat kot chu i hin hon diu, tina jo ahi je. Hijeh a chu, Pathen vahchoina la chu, Pathen vahchoina a bou i sah diu ahi, kikhenna ding ham, thuseipa kouna ding ham, mipi kingah kimna ding maimai ham, kipatna ding maimai ham a, hilouva. Lhagao mi hon, lhagaova la thu chu Pathen in ahoupi nau banga ana mu uva. Ahilou leu ham hahsatna tamtah pi lam chom chom a, amahon apal hinkho uva kona, hiche lhagaova kona la hing tahtah asem ho hi. Eiho jong lhagao le thutah a Pathen i hounauva hi, thanom tah a jo hi Pathen vahchoina la a i sah jo diu ahi, tina jo a chu kihin sei ahi je, ka kipah e.